ยังตายังลืมได้อยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือกับข้าวน้องเตรียมไว้อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มแน่นเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเซสชั่นจริงๆที่เอ็มจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวอย่างจากขั้วโลกนะคะขั้วโลกเหนือนะคะแต่ตอนนี้เราเพิ่งตัดสินใจมาเพิ่มพาร์ทนี้กันนิดหน่อยก็คือจะintroduce เนาะจะแนะนำสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่พวกเราศึกษานะคะชื่อภาษาไทยเขาชื่อว่าออสตาคอตค่ะแล้วก็บางตำราทางชีววิทยาเรียกเราว่าไรน้ำกาบหอยนะไรน้ำกาบหอยนะคะแต่ว่าเราก็ยังนิยมใช้ชื่อที่เรียกทับศัพท์อยู่ว่าออสตาคอตนะคะเดี๋ยวเอ็มจะอธิบายให้ฟังว่ากลุ่มนี้เป็นอย่างไรนะคะสั้นๆ introduction สัก5 นาที 10 นาทีก่อนที่จะเริ่มค่ะค่ะขอบคุณค่ะ Okay, so very rapidly, what are ostracods? And before to answer this question, we will go back on what are microfossils, because I think you discussed this with Anisong, but just to write things down. So first, micropaleontology, you know that all well now, it's the study of microfossils. And by microfossils, now the community considers that every fossils that are smaller than 1 millimeter are microfossils. There have been a lot of discussions actually. Should we consider that microfossils are only the unicellular organisms? Now the community considers not. It's only a criteria of size. But we saw in the previous talks that some examples of microfossil are much larger than this. Some foraminifera are huge compared to this. But the rule is this. Everything that is less than 1 millimeter is a microfossil. So it means that actually in microfossil you can have every kind of organisms. You have unicellular organisms, you have small metazoans, and you have also very small remains of larger fossils. So it means actually that our discipline, micropaleontology, sits at the boundary between 3 major worlds of life. So the first world is that of bacteria, and you have this example you saw earlier of bacteria trapped in amber that are 90 million years old. It also sits at the boundary with the vegetal world, and here you have this example of a fossil pollen grain from the late Cretaceous, and of course also at the boundary with the animal world, and here you see formally your first ostracods nearly since the beginning of that today's workshop. So what can microfossil teach us about the history of life and the history of Earth and environments? Many things actually, depending on the group you are studying, but you can get information on age, so biostratigraphy. You can get a lot of information on past environments, on past geography, so paleobiogeography, and on past climates, and this over the entire Phanerozoic and even a bit earlier from the Precambrian to today. So actually, very tiny but very powerful in terms of information they will bring us. So now, very rapidly, what are ostracods? Ostracods, here you have on the right 4 examples of them. You have 2 recent living forms, and in the lower part you have 2 fossil forms, fossil examples. This one is from the Cretaceous, this one is from the Devonian. So ostracods, they are very tiny crustaceans. So it means that they are very tiny metazoans, okay? And they are characterized by this that you see very clearly, mostly maybe on the fossils, is that they have a carapace that is made of 2 valves that are calcified. And these 2 valves, you see it here, it encloses and protects all the soft part of the animal and the appendages that also protrude, that go through the opening, the gap between the 2 valves. So generally, except a few examples, the ostracods, they are less than 1 millimeter in length. Okay, this is the front, this is the back. And the ostracods, they have this specificity is that they are mainly benthic. It means that most of their species lives
on or within the sediment. There are some species that also live in the water column, but most of them live associated with the sediment. As you can see on this video, can I show it again? Maybe. On this video of two specimens here that I shot a few years ago. This one actually, you see it has very long appendages. It grabs the sediment grain and is really adapted to live at the surface of the sediment. This one, he is having a very bad time in his life because actually he is supposed to live within the sediment and his appendages are very short and he cannot handle here the situation. And another very important characteristic of ostracods that we will discuss more in detail in the last talk is that they are very good to reconstruct past environments. So this is one of their very good advantage. So precisely what do they look like? So this is a 3D print, 3D reconstruction. I may send you if you want to 3D print. So this is an ostracod, a recent ostracod from Polynesian islands. And you see that we have scanned it, and here you see all the soft parts. So these valves, they enclose the soft part. And how do we describe ostracod? What is important to understand, to classify them, to understand what species you are looking at? There are a lot of characters. The first of them, when you mainly work on living ostracod, recent ostracods, it's this part, the hinge. It's actually the part where the two valves are articulated between them. And the morphology of this structure here is very informative in terms of classification of ostracods. Then there is something extremely important also that you don't see clearly here, but very often is very neat on the specimen, still on the inner surface here of these ostracods, is this part here where you have adductor muscle scars. It means that actually you saw the ostracod, it can open, close, open, close. And this is made by adductor muscles. And these adductor muscles, sometimes they are very strong and they leave very strong trace on the inside of the valve, and the shape of this trace and the number of these traces are very important in classification also. Another structure is here. I don't know if you see this little structure. It's just like the end of the valve here turns inside. It's just like an inside border of the calcified part of the carapace, and it's called the calcified inner lamella. It's a bit hard to explain you, but it's a very important part of the animal to see whether it's rather this or that order, so very important in classification, but also to understand whether what you are looking at is a juvenile or an adult. Very important. Very narrow when juvenile and very thick when adult. So also a lot of message to read here. And finally, only on that part of the ostracod, we can also get a lot of information on these holes you see everywhere on this inner part. These are the pores of the ostracods. Because the ostracod, so it has tiny setae, some kind of very tiny hair that goes through the carapace, through these holes, and that allow him to feel his environment. And the morphology of this hole and the position of this hole will have a lot of things to say regarding the classification. And of course, a lot of things also of information to get on the outer side of the carapace. So we can do the same when we are paleontologists. This is also a 3D CT scan fossil ostracod. It's from the Cenozoic, so it's not very old, but it's still a good example. So here what you see is the inner side only of the ostracod. And you can see the hinge. This is the one you saw just before. I hope you see that here the structure is very different than what we see here. You see very massive here, very long, very massive compared to that part, okay?
The specificity of that ostracod is that it also have here a set of secondary teeth. These secondary teeth, when an ostracodologist sees that, he knows that this ostracod is the genus Berdopilata. So there is a very strong here also taxonomic significance for fossil ostracods. We may also see the adductor muscle scars, the calcified inner lamella, and the pores. But this is when we are lucky, because most of the time the fossil ostracods are not that well preserved and do not exhibit all these characters. But still we manage to classify them quite correctly, I think. Is it enough as a presentation of ostracods? Anisong? Maybe I can add that they exist on Earth in marine environment since the early Ordovician. Okay. ก็ในส่วนของการแนะนำว่าตัวออสตาคอดเป็นยังไงประมาณนี้พอจะได้ไหมคะพอเข้าใจไหมคะอาจารย์เพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมครับว่าปกติในสภาพที่เจอฟอสซิลอะครับมันเจอในแบบสภาพ2ฝาประกบกันสมบูรณ์ไหมหรือว่ามันจะแบบเรียกว่าฝาเดียวหรือแล้วแต่สภาพแล้วแต่เลยค่ะคือถ้าเกิดว่าตายใหม่ๆแล้วทับถมเลยไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยก็จะเจอแบบฝาแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าเขาผ่านกระบวนการ fossilization เนี่ยตัวซอฟต์พาร์ทข้างในก็จะไม่อยู่ละเราก็จะใช้ฝาค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันมี transportation มันก็จะหลุดแตกเพราะฉะนั้นการที่เราเจอคาราพาสทั้งอันกับการที่เราเจอวาลฟ์เนี่ยก็บ่งชี้อะไรทางนิเวศวิทยาได้ด้วยค่ะ so you can go on a little bit like this slide yeah okay so I'm sorry this part now is in French. Okay, everything is written in French, but I will translate. So this is, after that, I go through the history of ostracods. And here what I want to say is that the first ostracods we formally know, they are from that part of the geological scale, from what we call the Tremadocene at the base of the Ordovician, so 485 million years ago. There are a lot of discussions on the fact that maybe ostracods, they also exist since the Cambrian or even a bit before. Before, these arthropods were considered as the ostracods from the Cambrian, but now, so they are the phosphatocopid and rhadoid. Now we have found some examples with exceptionally well-preserved soft parts, and this now is sure. These are not ostracods. There are other bivalve arthropods, but not ostracods. So far, no proof that they exist before the Ordovician, but it's likely that sooner or later we will get the demonstration that they really existed before, because this is an appendage that is typically ostracod-like that was discovered in the Cambrian of Canada some years ago. They didn't find the entire animal corresponding to that appendage, but it's really an appendage that really looks like an ostracod. So this is the first proof that maybe they existed in marine environments before that. So the origin of ostracods, now we are waiting for more news about that. And what is important to notice is that at that period, the very first ostracod we know, they were living in littoral area, marine area, but very close to the shore and well oxygenated. And at that time, actually, their diversity was very low, only 3 genera and 12 species, so very low compared to what they became after, even during the Paleozoic. But what is interesting, very interesting, is to plot this data of the earliest ostracod on a paleogeographical map of the early Ordovician. And what you see is actually these red stars. They are everywhere, and they are separated by deep oceans. So this also may be a clue that if they had the time to spread like that, it means that actually they radiated much earlier than that. They existed much earlier than that. It's a second element to consider that, well, we don't have their entire fossil record so far. We are lacking the earliest forms. So after that birth of ostracod, that may be
biased by the fossil record. They went through a major diversification quite rapidly, nearly 10 million years after. And it's mainly recorded here in Baltica by a very good team of ostracodologists in Estonia. And what is interesting is that this explosive diversification of ostracods at that time, actually it's not only ostracod. A lot of other benthic organisms have like this an explosive diversification at that time at the global scale, but we don't know why. We don't know what drove this diversification, and our colleague here considered that at least locally, so only locally, it may be related to volcanism that may have fed the marine ecosystems. At the end of the Ordovician, these are what we call the oldest myodocarp ostracods. Myodocarp ostracods, you see here a very beautiful ostracod, example of what they look like. These are the planktonic ostracods. Earlier I told you that most of them, they are benthic, where there is an entire order that is planktonic, or nearly entirely planktonic, and they radiated at the end of the Ordovician. And slightly later, entering the Silurian, this is something a bit exceptional for ostracodology. Here we have the oldest ostracods we know with preserved soft parts. All of them, they come from a Lagerstätte. Do you know what is a Lagerstätte? Maybe not. A site with exceptional preservation of soft parts of fossils in UK. And this is what they look like, these ostracods with all parts preserved, all appendages and all soft parts. So the Silurian is a very important period for the evolution of ostracods and where they live in marine environments, because I told you that a bit earlier we had the first myodocopids that today are all planktonic, where they were not planktonic since the beginning. The very first, they were living on the sediment, and it's in the Silurian that they colonize the water column, and this has been seen by their morphological, functional morphology. They have this hole, all of them have this hole, which is very special, and that we see in the fossils and today, and it's for the appendages, the swimming appendages to pass. So when you see this, you consider that, yes, you have big chance that the ostracod you see was an active swimmer. And you may see, this is how they swim. It's a bit strange, but this is how they swim today. We also consider that they, at that time, colonized really the water column because of their distribution, even larger than what you saw before. So this leads us to consider that they were free swimmers, able to go through even the deep marine barrier that generally are really boundaries for them that they cannot cross when they are benthic. And finally, we also consider that they are at that time planktonic because they are found in nodules like this kind, entirely made containing planktonic organisms. No benthic thing, nothing benthic. And actually, it may not be clear from this photo, but they are all around these remains of cephalopods. It's just like they were scavenging on a dead organism in their organization in the nodule. And this scavenger behavior is something that is typical for myodocopids. So altogether, for us, it shows that in the Silurian, they colonized, they left the ground and they colonized the water column. Do I go on? Okay. Then, through their evolution, they expanded again their distribution in the water masses. So they went from the ground to the water column, and now they colonize fresh water, little by little. And this happened actually
likely during the Carboniferous. So it has been proposed to have occurred during the Silurian, that they begin to enter brackish waters, but this is very uncertain. The community does not really agree on that part. And it's really during the very late Silurian that they may have very precocious, does it say? Yeah, precocious, that we witness a very early colonization phase of estuaries. And this record comes from Vietnam with unquestionable marine ostracods going up in estuaries at the end of the Silurian. The colonization of the truly fresh water, it's during the Carboniferous. And so during the early and middle Carboniferous, this is the kind of ostracods we record at that time that are very famous among ostracodologists. But at that time, these environments, they were still very close to the shore. They were freshwater, but very close to the shore, and they may have been influenced by huge tides or this kind of thing. So they were not really totally disconnected from the marine environments. And it really is a bit later, during the late Carboniferous, that they are really found in totally fresh, marine disconnected environments. And we find these genera that are still known today, Darwinula, Condona, and Cypridopsis. These are very famous ostracods when you work in fresh water. So you may know the Permian-Triassic boundary. Yeah. So it was a very important event about 250 million years ago at the transition between the Paleozoic and the Mesozoic, likely related to a mixture of events, so climate change, volcanism, anoxia, and cycles of regression and transgression. Actually, there was also, it's an hypothesis, there was also an event before, at the transition between the middle and the late Permian. The hypothesis is that these are maybe two phases of one extremely long event. Other people consider no, that they are completely disconnected. But that time is a time of very major changes for ostracods. And this is what their distribution in time look like. You see that here is the end of the Permian, and actually this event, this extinction, which is the largest of the entire history of life, well, it marks the transition between two distinct fauna. The Paleozoic fauna, which for ostracods is really dominated by this order here, the Paleocopida. They have very special morphology, the Paleocopida. And the transition to the modern fauna, that is, as old, it has its roots early here after the crisis. It is dominated by these superfamily here, the Cytheroidae, that are still the dominant ostracods in marine environments today. So there is a very big specificity for ostracods during the Triassic, just after the crisis, is actually the ostracods here, they are a bit special. They are not really Triassic, they are not really Paleozoic, they are not really Mesozoic, they are Triassic. It's a transition interval, really transition interval, where you have the end of this taxa, the radiation of all the modern taxa, and groups that really bloomed at that period, and that's all. So it's a really strange, a bit unique period for ostracods at that time. And they are characterized really by the dominance of two groups that today, one of them no longer exists, this one, the Metacopina. They are really blooming in the Triassic. And one of them, the hornet bearded, they still exist today, but they are quite rare compared to their diversity during the Triassic. So again, the Triassic, very special for ostracods. Yes.
And the Jurassic is really the period where the modern fauna established, with the total disappearance of the Metacopina we saw before and the high reduction in diversity of these ostracods' very ornate forms. And together with this big event that marked the end of the Triassic, the entrance in the modern world is really the diversification of the Cypridoidae. Here you have some examples here. And the diversification of the Cytheroidae, this one, the dominant ostracods found in marine environments today. And these examples here are a mixture of ostracods from Thailand, from the Andaman Sea, and from French Polynesia. After Anisson, I have a discussion on Berdid, but maybe it's not interesting. Okay, so we stop here on ostracods, and we will go to the poles. I will discuss the later in Thai พอได้ไอเดียไหมคะ คือเอ็มพยายามเล่าให้เราฟังว่าออสตาคอดเนี่ยที่เราพบหลักฐานจริงๆว่าเป็นออสตาคอดจริงๆเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ออโดวิเชียนตอนต้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคิดว่ามีในไมแคมเบียนด้วยแต่ว่าพอตอนหลังมาเขาเจอหลักฐานซอฟต์พาร์ทมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็คือตรงส่วนนั้นตระกูลนั้นกลุ่มนั้นทั้งกลุ่มก็เลยถูกตัดออกไปแต่ก็ตอนนี้ก็ยังมีหลักฐานมาใหม่อีกว่าเจอ appendage ที่ดูคล้ายออสตาคอดอีกก็ยังจะต้องศึกษากันต่อไปค่ะส่วนวิวัฒนาการก็คือจริงๆก็ออสตาคอดเนี่ยวิวัฒนาการเขาค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆหน้าตาตอนตั้งแต่เกิดมาบนโลกจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะแต่ถ้าเกิดเราลองดูดีๆเนี่ยในแต่ละออเดอร์ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะจะเห็นได้ชัดว่าตอนพาลิโอโซอิกเองก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็หลังพาลิโอโซอิกก็จะมีบางกลุ่มที่สูญพันธุ์ไปแล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะมีวิวัฒนาการดังนั้นอย่างคร่าวๆก็คือว่าเขาสามารถที่จะช่วยบอกเรื่องของอายุได้นะคะแต่จะไปเทียบกับ Index Fossil กลุ่มอื่นเช่นฟอร์แรมเช่นโคโนดอนเนี่ยยังไม่ดีพอแต่ออสตาคอดตัวลักษณะเด่นของเขาคือการที่เขาอยู่ที่พื้นนะคะการที่เขาเป็นเบนติกแล้วก็อยู่ที่พื้นเขาจะเซนซิทีฟกับสภาพแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำลึกน้ำตื้นสภาพที่มีกายภาพแปลกๆเนี่ยออสตาคอดสามารถที่จะช่วยบ่งชี้ได้ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนดังนั้นตัวออสตาคอดเองเนี่ยค่ะจึงจะนิยมใช้เป็นตัวบ่งชี้ทางนิเวศวิทยามากกว่าเป็นอินเด็กซ์ฟอสซิลแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีอินเด็กซ์ฟอสซิลอื่นๆเนี่ยออสตาคอดก็สามารถชี้บ่งหรือว่าซัพพอร์ตอะไรบางอย่างได้เช่นกันค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะที่เอามาเล่าให้ฟังว่าในเมืองไทยเราก็ทำงานด้านนี้แล้วก็สะสมข้อมูลมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ผนวกกับงานที่ทำในระดับนานาชาติด้วยเราก็พยายามที่จะนำข้อมูลของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับงานอื่นๆด้วยค่ะก็เป็นตัวอย่างของหนึ่งกลุ่มออสตาคอดอยู่ภายใต้คลัสเทซีก็จริงนะคะก็คือจริงๆศักดิ์เขาอาจจะลำดับเขาจะอยู่ที่ระดับคลาสเป็นออสตาโคดาค่ะประมาณนี้ค่ะมีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับออสตาคอดไหมคะที่จริงค่ะอาจารย์พอจะเล่าอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับอย่างน้อยเกี่ยวกับเรื่องของวงจรชีวิตเขากินอะไรแล้วก็ใครกินตัวเขาแล้วทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พอดีคุณเอ็มเขาพูดถึงเรื่องของไม่รู้ใช้คำว่าสะพรั่งหรือบลูมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับว่าทำไมมันถึงมีช่วงหนึ่งที่มันบลูมอยู่เยอะมันเป็นเพราะปัจจัยอะไรมากเป็นพิเศษด้วยไหมครับถ้ามีการศึกษาอะไรเงี้ยครับโอเคค่ะอย่างที่รูปที่you show the cover of ostacot that ostacot is sitting on the algae ใช่ไหมคะ so they feed on algae and they also the scavenger อ๋อเขากินเศษซากที่อยู่ตามพื้นด้วยแล้วก็กินพวกสาหร่ายต่างๆด้วยได้ค่ะหลักๆก็จะกินแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ล่าแล้วก็
มีจำนวนน้อยที่พบว่าเป็นปรสิตในสัตว์อื่นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะโดยทั่วไปก็คืออยู่อาศัยหากินตามพื้นเป็นหลักค่ะก็ช่วงที่ออสตาคอตเจอเยอะๆเนี่ยก็จะตามบลูมตามการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเหมือนกันค่ะอย่างเช่นตอนออโดวิเชียนเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่อยู่ๆสิ่งมีชีวิตก็มีจำนวนมากขึ้นนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมในทะเลมันนิ่งพอมันดีพอที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพิ่มจำนวนได้ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะแล้วแต่ว่าในแต่ละกลุ่มอาจจะพบว่ามีจีนัสนี้หรือว่ามีแฟมิลี่นี้เยอะเนี่ยออสตาคอตจะส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมค่ะถ้าเกิดสภาพแวดล้อมเหมาะกับการที่เขาโตได้เขาก็จะกระจายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็มันจะมีเรื่องของ bias ด้วยค่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นซากตึกดำบรรพ์เนี่ยถ้าเราหาเจอเราก็เรคคอร์ดแต่การที่มันไม่มีนั่นหมายความว่าอาจจะยังไม่มีการศึกษาด้วยก็ได้ค่ะเราจึงต้องดูข้อมูลในต่างประเทศให้ครบว่ามีการกระจายตัวทั่วโลกอย่างไรแต่ว่าบางพื้นที่ที่เราอาจจะยังไม่เจออย่างยุคไซลูเลียนเนี่ยค่ะของประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเรคคอร์ดนั่นอาจจะหมายความว่าเรายังหาเขาไม่เจอมากกว่าที่ว่ามันขาดหายไปค่ะประมาณนี้ค่ะออสตาคอตเองเนี่ยปรับตัวเก่งนะคะปรับตัวเก่งเพราะฉะนั้นบางครั้งในบางสถานการณ์หรือบางเหตุการณ์เช่นช่วง PT boundary Permian Triassic boundary เนี่ยตอนนั้นโดยหลักการก็คือมันเกิดการชนกันเมิร์จกันของแผ่นดินใช่ไหมคะทำให้เกิดแผ่นเจียที่เราน่าจะจำได้มันก็มีการยกตัวขึ้นของแผ่นดินเยอะเลยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลก็เหมือนกับน้ำทะเลหดลงจริงๆแล้วแผ่นดินยกขึ้นทำให้สัตว์ทะเลเนี่ยสิ่งมีชีวิตในทะเลเนี่ยสูญพันธุ์ไปจำนวนมากแต่ออสตาคอตกลุ่มที่เคยอยู่ที่น้ำลึกอะค่ะเคยอยู่ที่น้ำลึกปรากฏว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนน้ำมันตื้นขึ้นแต่บางกลุ่มก็สามารถปรับตัวให้อยู่ต่อไปจนกระทั่งถึงข้ามไปในยุคไทรแอสซิกได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นกลุ่มของออสตาคอตเนี่ยเราอาจจะต้องดูถึงประวัติทางธรณีวิทยาด้วยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างค่ะพี่ส่วนอีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวเด่นที่เขาพูดตะกี้ก็คือว่ากลุ่มที่เป็นแพลงก์ตอนิกเราพบว่าบางกลุ่มเท่านั้นค่ะส่วนน้อยเท่านั้นไม่ถึง 5% ของจำนวนสปีชีส์นะคะสามารถที่จะว่ายน้ำได้นะคะโดยตามหลักฐานก็คืออาจจะมีสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้เขาความแออัดของพื้นที่ทำให้เขาต้องเริ่มพยายามที่จะออกมาหากินเหนือจากนั้นเนี่ยค่ะแล้วก็พอเขาวิวัฒนาการเอา appendage เขาให้ยาวขึ้นแล้วก็จะมีวิวัฒนาการในการกรองอาหารหรือกินอาหารที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยค่ะแต่ก็เป็นแค่ส่วนน้อยถามอีกนิดนึงครับสงสัยเรื่องโครงสร้างที่มันเป็นตัวเปลือกของเขาแล้วมันก็มีรูพุนแล้วมันก็จะมีแบบเส้นขนออกมาไม่รู้เรียกซีเลียหรือเปล่าหรือว่าเรียกอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับตรงนี้มันมีส่วนในเรื่องของการช่วยว่ายน้ำหรือมันมีฟังก์ชันอะไรอย่างอื่นไหมครับฟังก์ชันเป็นเซนซอรี่ด้วยค่ะแล้วก็บางทีช่วยในการเลกูเลตความเค็มด้วยค่ะพวกพอกับพวกรู้สึกทางนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเซเต้ใช่ไหมเดอะแฮร์เซเต้ค่ะที่ออกมาจากพอค่ะพี่เอาจริงๆนะคะพี่คือก็ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องของสิ่งมีชีวิตคือตัวปัจจุบันเนี่ยว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเพราะว่าต้องเริ่มต้นจากฟอสซิลดังนั้นในฟอสซิลมันไม่ค่อยเหลือแล้วค่ะมันไม่ค่อยเหลือแล้วเรายังที่จริงเรายังต้องการนักวิจัยที่ทำตัวปัจจุบันอยู่นะคะเพราะเราองค์ความรู้ออสตาคอตในประเทศไทยที่เป็นตัวปัจจุบันเนี่ยเราแทบไม่มีเลยมีแต่อาจารย์ที่มมสค่ะทำเป็น fresh water อย่างเดียวมารีนก็ยังไม่มีคนทำเหมือนกันค่ะอาจจะต้องที่ตอบวันนี้นี่ก็คือจากความรู้เท่าที่มีแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกค่ะเดี๋ยวเสริมนิดนึงก็ได้ค่ะพี่ปูถ้าอย่างกลุ่มของคัสเซเชียนนะคะถ้าสิ่งที่เรียกว่าซีตี้ที่มันยื่นออกมาจากพวกเอ็กโซสเกเลตันทั้งหลายค่ะส่วนใหญ่มันจะเอาไว้รับสัมผัสทางกายภาพ
ถ้าพวกทางเคมีพวกทางพลังงานจนอะไรพวกเนี้ยมันจะใช้แอนเทนูกับแอนเทนารับแต่ถ้าพวกความเคลื่อนไหวทางพื้นดินหรือทางอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะใช้ซีตี้รับค่ะค่ะก็ปูพื้นฐานกันประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากน้องๆออสตาคอตไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะอีกอันหนึ่งที่มีคนถามประเด็นมาเหมือนกันว่าตัวฟอสซิลเหล่านี้มันมีสีสันเหมือนกับที่เขาโชว์ไหมไม่มีนะคะปกติมันเปลือกเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตอย่างของกรณีเปลือกแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยก็มักจะมีสีขาวบางตัวที่เขาเป็นซิลิก้าเขาก็อาจเป็นสีเป็นตัวใสๆก็ได้แต่ว่าภาพที่เอามาโชว์เป็นแบ็กกราวด์ที่มีสีสันสดใสนั่นก็เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเลยค่ะความสวยงาม Okay, so we will end this workshop by the final talk, who takes us to the North Pole mainly. And what I want to try to do is to show you how we can use these collections that have been accumulating for 200 years. And these collections are sediment collections. So what we can take from them to understand the climate change. So now you very well know this guy, Alcide d'Orbigny. So our collections in Paris, among the micropaleontological world, they are mainly known for his foraminifera. But as you also understood, we have a lot of sediments of modern and fossil sands. And these sands, you have here only a very little view of them. They have been collected since the very beginning of the 19th century, and they contain, some of them, thousands of microorganisms, very diverse microorganisms depending on the sand. So here is a chronology of these sands and how the information I could gather until now on where they come from, mostly which expedition, which ship collected them through time. So the oldest are here, the d'Orbigny sands, and here is today a new collection we are doing. So you see that actually since the beginning of the 19th century we have numerous sands, tens of sands that have been collected by diverse type of expeditions. So in yellow, you have all the scientific expeditions that have been around the world to collect sediment. And in red, actually, there are generally very funny and a bit special stories. These are sands that have been collected by navy, fisheries, tourism ships, and even trading ships. So you see that everyone gathered to collect sand through the history of our collection. So all of them, again, they contain thousands of microorganisms. And actually, if you think that each of them represents what was the marine ecosystem at the time they were collected, it means that all these sands that look like nothing, just sand, well, actually, each of them is a window, an open window on where the marine ecosystem at that time, and to understand how the marine ecosystem, they evolved through time at the global scale. And of course, when you place this in this context, it means that these sands, they can teach us a lot on the recent climate change. And here is a quite recent work that shows that actually the changes we are facing due to climate change, they will come to us by package, several successive packages, depending on the way the temperature increase through time. So there will be threshold, and at each threshold there will be consequences. And the closest to us that correspond to actually increase in temperature of about 2 degrees, they are located all here in the Arctic area. So it means that now there is a really big, let's say, a rush for the community, the scientific community, to understand what's happening here, to understand the change, these changes that are not this time at the paleontological scale, geological scale, but at the historical scale. So it's a question of tens of years.
And this is what our sand can do. And what we need thus is this comparison material. And comparison material with that certainty on the age of the material, it can only come from this type of sand collection that were gathered from the Arctic area. So again, this is a specificity of our collection because, again, the institution is very old and many sands they were gathered by very old historical expeditions. They can cover 200 years of Arctic evolution. So I will very rapidly go through. Yeah, do you see the yellow here? The yellow stars are actually the expedition, the sands I could locate in our collection that come from the Arctic area. Each star is an expedition, sometimes with several sands. So I will rapidly go through some of the most important expeditions, and after I will show you what we can do in terms of science. So the oldest, again, here you can see them geographically. These are these pink stars. They are, of course, the sands of d'Orbigny. So you now very well know the history of the sands of d'Orbigny and how he picked all these foraminifera from them. So you have to know that this, again, history of the sand of d'Orbigny, we know a little, only a little of it. We still have a lot of things to do, but what we know is that actually its context is a really first rush to the pole at the beginning of the 19th century, when actually we were going here offshore Greenland, not really to explore at that time. It was really the beginning, but to fish. And that man, Jules de Blosseville, he was actually working offshore Iceland, and he on board this ship called La Lilloise, and he requested to be allowed to have a little look at Greenland because he was very interested and we really didn't know that area. He got the authorization and 2 days after he disappeared. And that really marked the French mind a lot. So they decided 2 years after to send another ship, this one, La Recherche. La Recherche in French means search. So they were searching for Blosseville. So they were searching for Blosseville here, but they were also charged to collect natural history collection, specimens. This is what they did. In the museum, we have a lot of specimens brought by this expedition, and we have also in the micropaleontology collections. So this is the original map of the first expedition of La Recherche ship. That here I mark in red the journey. Here you have Iceland, and here is the coast of Greenland that I also show here. And actually, we have several sands from Iceland that we managed to relocate on this travel, and some come from another expedition from that ship. And we have also sands and foraminifera from Greenland, so in the d'Orbigny sands. These are the oldest from the Arctic area we have. Then we make a jump in time, and we reach the end of the 19th century, beginning of the 20th century, and we also meet that man who was the Prince Albert I of Monaco. You may know that this man, he was, yes, a prince, but he was also, again, a brilliant mind, and he was very inspired of everything happening in the scientific community at that time, and he was passionate by oceanography. And he decided, he went in the museum a lot and discussed with scientists there, and he decided, okay, I'm a prince, I have a lot of money, I have ships, so I will use these ships, 4 of them, yacht, to travel the world, mostly the Northern Atlantic and Mediterranean Sea, and collect material for science. And this is what he did. He gathered a huge collection, and of course, including sands. So he also mapped numerous areas. This is one of the first maps we have of Svalbard, offshore Greenland. And all these points here are samples we have in our collections. And just for the little history, the Monaco Museum knows very well all the specimens that were brought by the prince, and knows that he brought sand
but they were sure the sands disappeared. They were unlocated until we found that back during the relocation of the collections. I had to go and search for cardboard boxes in another building. They told me, Marie-Béatrice, come and see. And I opened and I found all his collection of sands. It was not lost, it was just forgotten in a building. So this is all his dredging, and we have them here. You have two examples of his sand, and someone in the very beginning of the 20th century really spent his life picking one by one the foraminifera, and these are very tiny, extremely tiny. So here we have all these sands and a lot of specimens to compare. Another jump in time, and here we will see two different expeditions, but all of them, they are the same philosophy. The first one, 1926, by Jean-Baptiste Charcot. You may not know him, but he's extremely famous in France. He's a great explorer of the polar area, and some sort of his intellectual sons, like 20 years later. So this is the Pourquoi Pas. It's a ship of the Charcot, Commandant Charcot, is here. And Commandant Charcot is the very first to have spent two winters in Antarctica, completely isolated from the world. And with his ship, he also decided to spend a lot of time here in Greenland. And from this expedition, he brought back a lot of sands and rocks we have in the collections. Just also for the little history, Charcot, with his ship, Le Pourquoi Pas, they drowned in 1936 when coming back from that same fjord here in Greenland. And this man, also you may not know him, but he is one of the most famous explorers in France and anthropologist, and he was specialized on the people from the Arctic Circle. And this is him after the death of Charcot, who initiated the French polar expeditions. And they made a lot of expeditions in Greenland, but also in the Adélie Land in Antarctica. And after these numerous expeditions, they created really something that still exists today, Polar Institute in France. So they collected sands here on the western side of Greenland. This is so far the only I could identify in our collections. And here is the last man I want to talk to you about, and this man is Jean Mallory. So here again, someone you don't know, but he died like 1 year ago, and he is one of the first explorers to go very north here of Greenland, and he brought back this sand. So this is the history, very rapid history of these 200 years of sediment collecting in the Arctic area. But actually it's not finished, because we are trying to go on, to go to that place, which corresponds to the same place as Charcot, that man who drowned, to collect samples for the future generation to work on. And this is what happened in 2022 and 2023. So this is Greenland. And we actually went here in this fjord that was visited by the Commandant Charcot. It's the largest fjord on Earth, Scoresby Fjord. And we collected for 2 years material sediment, bottom water sediments. And here you have all their positions. And the idea is, first, in 2022, these yellow sediments was to sample at the exact same places visited by Charcot in 1926. And last year, we went back and we went much further in the fjord. We explored places here that were not visited for tens of years. And here, what we aim at doing is comparing with expeditions that are much more recent by this German ship, the Polarstern, in 1992. So always the principle is to compare up. The idea is to collect samples where people went already tens of years before, to compare and to understand how did microorganisms and marine environments
they change in this area that is extremely sensitive, as we saw before, as the temperature is increasing in the Arctic area 4 times faster than any other place on Earth. And of course, what we want to do, so we want to try to do science, but we also want to store material for the next generation, to study with new material, new techniques. So on the field, we were on the boat, in the fjord. So this was really a kind of small boat, and we used this grab, Van Veen grab. Here you see it open, and maybe you well know the Van Veen grab. So you open it, throw them in water. When it reaches the sediment, it closes, and then we bring it up with the sediment, and we can sample. So here, literally, I nearly lost my hand because it was extremely cold. So this is a bit of the sediment and the rocks we got from the bottom of the fjord, and I began working for the sorting of the microorganisms, ostracods, and foraminifera. So what do we want to do with that? So we have all these different sediments from the beginning of the 19th century to literally today. And what we want to do, forget about that, is that we want to, as I said, and it's a bit obvious now, to sample all the microorganisms we can find. Because they are very sensitive to environment, pollution, and climate. So to show you this, to prove you that they are very sensitive to their environment, to the place they live in, I will show you 2 examples. The first one is about foraminifera, and I'll bring you with me here in France, in Brittany. In Brittany, these are typical foraminifera you find in marine waters. They look like that. In 1978, there was a shipwreck, and this ship was carrying oil, massive amount of oil. And you see here, this is the surface of the oil all around here, Brittany. After the shipwreck of this ship that is called Amokokadis, this is what the foraminifera look like. Little by little, their morphology changed. It means that actually they were no longer very well in that water that became very polluted. So they began to be what we call monsters. Like they have strange shapes, they have like some secondary growth of calcite, and actually when they are in polluted area, they are also sometimes colonized by bacteria, by parasites. They are parasitized. So this is the foraminifera from that area after the shipwreck of the Amokokadis. So what this means? This example is to show you that for foraminifera, here their morphology is related to the environment they live in. If the environment changes, they will adapt by changing their morphology. So it means that if we study the changes of morphology of foraminifera through time, for example here, through our sense, within our sense, it means that we may understand how the environment changes through time. Do you understood me on that part? Okay. Second example, ostracods again, and that time we leave France and we go to Japan, to the Bay of Hiroshima. And here some colleagues, they have made some tiny cores at the bottom of the bay, and their idea was to understand how ostracods have changed, how their population have changed before in orange and after pollution. The first thing they saw, not considering which or what species, in terms of density, of quantity of specimens, they saw that there were a lot of ostracods before and much less after.
So it means then in polluted environment, these ostracods, they are less dense. For the same surface of sediment, you have less ostracods, and they are more homogeneously distributed in space. This is another detail. Yeah, okay. Then they went on really searching for the structure of the community, and they studied in detail 2 species. The first one here, in red, Bissanensis, and some of you know this one. They saw that actually Bissanensis was really rare before pollution in normal marine environments, but it became very abundant and largely dominant after. This means that Bissanensis, this red species, is resistant. It can adapt and even thrive in polluted environments. On the opposite, there is this species, Callistocyter alata in blue. It's completely different. It was massively dominating before, and after in the polluted environment, it declined and became rarer and rarer and rarer. It means that this species is sensitive. So in that case, here, these are not the morphologies that bring information, but the structure of the community that are related to environment. And again, if we place that into time and into our material from the 200 years in the Arctic, it means that based on the way the communities change their structure, we can have ideas on environments. So the idea will be, in our case, in the Arctic area, to have a detailed analysis for foraminifera and ostracods of their diversity through time and their morphology through time, to get very detailed information on the marine ecosystems and the environments in this area over the 200 years that just passed. Okay? This will be coupled with geochemistry. Don't ask me questions about that. That's not my thing at all. This is the work of a colleague. But the idea is to also do geochemistry on the valves and the carapaces of ostracods to get information about the ambient water. And all together, with the information on the structure and morphology of fossils and geochemistry, we may understand how did these marine environments overall in the Arctic area changed over the 200 last years. This was actually already done by the English, who store in their collection in London sediments that were brought by this ship. You maybe already heard about him, the Challenger. Challenger, he traveled the world. You see here, this is his path around the world at the end of the 19th century and collected a lot of specimens, including sands. From the sands, they extracted foraminifera. And our British colleagues, they have shown that actually when you want to compare, to understand how the environment changed through time, you can do it, you can really do it based on old sands. That these old sands from the 19th century, they are a very good baseline to understand what ecosystem looked like before the deep and strong industrialization. And they base their work on geochemistry and composition of the fauna. They also went a bit further by studying the thickness of the carapace of foraminifera. So here you see a 3D scan for foraminifera. You cut the foraminifera, and here you see the thickness. This is the thickness of a planktonic foraminifera from that old expedition from the second part of the 19th century. They compared the same species from the same sampling point today by this Tara expedition, and actually, so they did the same CT scan, cut and see the thickness, and you see that from the end of the 19th century to today, the thickness of foraminifera is extremely diminished
compared to that time. And this relates to acidification of water under increasing temperature. But they did that in tropical areas. What happened in Arctic area, in polar areas that are extremely sensitive and the temperature there increase much faster? Well, we are trying to do that. And the first thing was to have a look at the specimen, the sand we brought from 2022 expedition. So this is the entrance of the fjord. So I made photos at the SE at the microscope, and you see that you have very different sand, very, very different sands that represent different influence from the continent. And here you get, for each of the sampling points, a first view of the diversity that is extremely different, actually, between the different stations. We are still working on it because actually there are a lot of foraminifera. And here is the first global view of the Arctic diversity of microorganisms. So you have foraminifera and ostracods. So far, I'm very sad, but only very few ostracods. And I think this is a Cyprideis sanisson. So this work is in progress. We also try to study the thickness of the valves of the foraminifera, and here we are comparing the same species collected at the same point in 1926 and in 2022. We broke one. We still have a long way to go. We need more specimens to prove that this is statistically robust. But what we see is that actually in 26, this is the thickness of the foraminifera, about 0.4 millimeters. Today, they are about 0.2 millimeters. So they lost half of their thickness. So again, this is ongoing, but the results are very promising, and we may have the very first use of hard ancient collections in the Arctic area, published, I hope, very soon. And I thank you. Okay, thank you very much. เป็นยังไงบ้างคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่จริงๆงานก็ยังทำอยู่ แต่ว่ายังเอามาโชว์ให้ได้เท่านี้ก่อนนะคะ คือเอ็มกับทีมไปมาจริงๆ แต่ที่ไม่รู้เพิ่งมารู้วันนี้ก็คือเขาไปเพื่อจะเก็บตัวอย่างให้คนรุ่นหลังด้วยนะตอนแรกนึกว่าแค่เป็นโปรเจกต์วิจัยเป็นคำถามทางวิทยาศาสตร์เฉยๆแต่ว่าเขาก็เหมือนกับเขาก็ได้รับตะกอนจากเมื่อร้อยปีที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็กำลังจะเก็บให้กับคนรุ่นต่อไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราลองมาถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับงานนี้สักหน่อยไหมคะมีใครมีคำถามไหมคะค่ะพี่สงสัยว่าทำไมถึงเลือกที่เป็นฮิโรชิมาแล้วก็เป็นแบบ after pollution แล้วก็ before and after pollution มีเขาเรียกว่ามีหมายถึงว่ามันเกี่ยวอันนี้ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของWorld War II หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ So this was made by Moriaki. This is one of their hypotheses that this pollution is also is partly derived from the atomic bombs, but also the human activities around, and a lot of pollution, runoff water in the bay. But a couple of the two, I mean, mixture of the two. แต่ว่าช่วงปีน่าจะใช่นะคะเมื่อกี้ที่เห็นในกราฟช่วงปีกับตัวในกราฟจะมีตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นค่าของ radioactive น่าจะเกี่ยวค่ะยังไม่ได้เคยอ่านเปเปอร์เหมือนกันค่ะพี่ค่ะมีอย่างอื่นอีกไหมมีคำถามอื่นค่ะอาจารย์คะถามเกี่ยวกับตำแหน่งที่ไปเก็บแซนนะคะเขาหมายถึงว่ามีการanalyze หรือว่าคัดเลือกจากอะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ตรงกรีนแลนด์เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะ So you how did you decide to get the samples from this there were many localities from the past but why did you go to that specific
It's just opportunities. It's just that actually this project we are two working on this. It's me and there is my equivalent, which is the head of geology collections. And at the same time, he discovered in his collection and I discovered in mine material collected by Charcot, that French explorer. Both of us, we discovered that. And it's because we discovered material from that explorer that we decided to go back to that place. It's just that we discovered this material first. And we had the opportunity, actually there was a big expedition being organized at that time to go back to Charcot's place. So they invited us on board. So this is it. Do you got me? เหมือนกับก็คือจริงๆแล้วมีแซนหลายๆจากหลายๆทริปกลับมาใช่ไหมคะแต่ว่าพอดีตัวอย่างที่เจอแล้วก็มันเป็นตัวอย่างที่ลิงก์กับทางฝ่ายธรณีได้พอดีก็เลยต้องกลับไปที่ของคนนั้นชื่ออะไรนะCharcot, yeah, whatever. ค่ะตรงนั้นอาจจะ But the idea would be to also try to do the same for the other expeditions. But it's very, very expensive and it's dangerous and it's a bit complicated to organize it. So we may do it, but it's not very simple in other points. ก็คือยังไงก็ตามโดยหลักการก็คือเขาอยากจะรู้ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปสักเกือบ100 ปีหรือ100 ปีเนี่ยตะกอนน่ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจนะคะว่าจุดไหนก็น่าถ้าได้ข้อมูลจากจุดไหนก็น่าจะใช้คอมแพร์ได้เหมือนกันแต่พอดีเจอชุดตัวอย่างของตรงตำแหน่งนั้นก็เลยไปที่ตำแหน่งนั้นค่ะถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับทีนี้พอมันเป็นการเก็บตัวอย่างปัจจุบันที่มันเปรียบเทียบอย่างเงี้ยครับทีนี้จากการที่คุณเนมเขาวิเคราะห์ก็เลยสงสัยว่าเคยเจอเคสที่มีไมโครพลาสติกเกี่ยวข้องอะไรด้วยไหมครับ I don't know. I didn't see personally, but actually last year, when we went on the boat, we doubled most of the samples. One was for microorganisms, and the other one was aimed at this study of microplastic, because people in the museum are also very interested in this topic. So I didn't see, but I think they may answer this much better than I do. So it's on its way. Yeah, it was not planned before, but the idea was really to go there, sample for microorganisms, and that's all. And when we went on the boat, I was with a colleague who works on reptiles, because we also went on land to search for fossils. And we decided that it could be great to bring also sediment for microplastic, because it's not easy to go back to that place. So try to do as many things as possible. So it's on board the ship that we decided to do that. From me, the sand were correct in the cigarette box for 200 years. Yeah, no, not for. Yeah, it's not for 200 years. This one, they are the Charcot collection, so 1926, and actually, I don't know if you have the same in your museums, but in our collection, actually, they put specimens, even sand, in everything they could find. So we have a lot of cigarette boxes. Generally, I don't throw them away, I keep them. And you have also medicine, you have cigars. And the first time I opened the box, it's a wood box that used to store cigars. The smell is nearly faint. It's extremely strong. So yes, it's originally they are in this kind of boxes. Everything. แล้วก็ที่สำคัญณปัจจุบันเนี่ยเฉพาะตัวไมโครฟอสซิลก็ไม่ได้นะคะต้องเพิ่มพวก geochem ด้วยเทคนิคต่างๆด้วยเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็มันก็เป็นเทคนิคใหม่ที่เป็นไปตามยุคตามสมัยค่ะสมัยก่อนเขาเก็บมาได้เท่านั้นยังวิเคราะห์อะไรไม่ได้แต่สมัยนี้เราก็คงต้องทำให้เป็นเบสณปัจจุบันเป็นต้นไปด้วยค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะจาก
ในสไลด์อะค่ะที่เห็นนะคะเหมือนคุณเอ็มอะจะบอกว่าตัว morphology อะค่ะมันจะเปลี่ยนไปตามปัจจัยสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะเหมือนมีตั้งแต่ในปีเก่าๆที่มันเป็นปกติแล้วก็ตอนใหม่ๆที่เหมือนมันไม่ปกติไปแล้วทีนี้เราสามารถเหมือน predict หรือว่า forecast ไปในอนาคตได้ไหมคะว่าถ้าโลกมันเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือ climate มัน change ขึ้นหรือมันจะเปลี่ยนไปเยอะขึ้นขนาดไหนแค่ไหนอะค่ะ Yes, this is why we want to work on the old sediments. Maybe I didn't get your answer, so I answer to the question I think you asked. If I'm wrong, you correct me. So this is why we go back to the very old sands. These sands from the beginning of the 19th century, they record what we may call a pristine environment. So it means a nearly unpolluted environment before the real strong industrialization. So we can compare with this that are a baseline of normal unpolluted environment. So this is our major comparative point. And then we will little by little see how they change through time with the increasing pollution. Right? Do you get me? I explain a And bit like ค่ะ so คิดว่านะคะอย่างกรณีที่เขาโชว์ให้ดูว่าที่ฮิโรชิมาเบย์ใช่ไหมคะตอนที่ตัวลักษณะปัจจุบันเป็นแบบนี้หลังจากน้ำมัน not ฮิโรชิมาเบย์ no ไม่ใช่ฮิโรชิมาเบย์แต่เป็น it's no I understand let me do it okay น่าจะเป็นตัวอย่างที่อีกอันหนึ่งที่ฟอร์แรมมันเปลี่ยนรูปไปหลังจากที่น้ำมันรั่วถูกต้องไหมคะทีนี้ถ้าเป็นอย่างกรณีนี้ค่ะต้องไปคุยกับนักที่ทำฟอร์แรมละว่าการรูปแบบของการพิการอาจจะเรียกว่าพิการหรือบิดเบี้ยวไปอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรอาจจะเกิดขึ้นจากฟอร์แรมกลุ่มนี้มันสร้างตัวด้วยการพอกโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตให้ตัวใหญ่ขึ้นแชมเบอร์เป็นรูปร่างนี้ฟอร์มนี้แต่พอมันมีน้ำมันมาเคลือบหรือว่ามันไม่ปกติเนี่ยเขาก็จะเติบโตในรูปแบบที่ผิดปกติไปค่ะซึ่งอันนี้อาจจะต้องไปดูที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นๆว่ามันเคยมีหลักฐานแบบนี้หรือเปล่าหรือเป็นอย่างน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ตัว pollution ก็น่าจะเกี่ยวว่าถ้าได้รับสารแบบนี้มันจะส่งผลให้ทำอย่างไรให้เกิดผลยังไงค่ะในฟอสซิลเนี่ยเราเจอหลักฐานเยอะค่ะฟอสซิลบางตัวมีการเติบโตที่ผิดเพี้ยนไปจากฟอร์แมตเดิมอาจจะสงสัยว่าโดนใครกัดแล้วตรงนั้นแหว่งก็เลยซ่อมแซมตัวเองไม่กัดแล้วไม่ตายโตต่อก็จะบิดเบี้ยวออกไปแบบนี้ค่ะอาจจะกล่าวได้ว่ายังไม่สามารถความรู้ของเรายังไม่สามารถจะพยากรณ์ไปได้ว่าน้องจะเปลี่ยนหน้าตาไปยังไงต้องถามนักชีววิทยาที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะใช่ไหมคะพี่พอดีคำถามน่าสนใจมากก็เลยนึกถึงว่าอย่างการศึกษาของคุณเดมเนี่ยก็คือไปดูที่ว่าก่อนหน้ายุคอุตสาหกรรมแล้วก็หลังยุคอุตสาหกรรมทีนี้มันเคยมีการศึกษาไหมครับที่เขาเปรียบเทียบกับเรื่องของอะไร natural disaster ครับเช่นสมมุติว่าในเกาะแปซิฟิกที่มันมีเรื่องของภูเขาไฟระเบิดลาวามันลงมาเนี่ยมันก็น่าจะมีผลทำให้เขาเรียกว่าค่า pH ของน้ำทะเลนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันมีผลกระทบต่อตัวออสตราคอตหรือตัวฟอร์แรมอะไรด้วยไหมครับคือมีการเปรียบเทียบไหมครับระหว่างปัจจัยที่มันเกิดจากธรรมชาติกับยุคที่เป็นมนุษย์เป็นแอนโทรโพซีนเกิดขึ้นมาเพราะกำลังนึกอยู่ว่าอย่างถ้าเราพูดถึงยุคที่เขาเรียกอะไรอย่างเพอร์เมียนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงจากภัยธรรมชาติที่มันทำให้หลายๆชนิดมันสูญพันธุ์อะไรเงี้ยมันมีผลต่อเรื่องของเปลือกความหนาของพวกนี้ด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับจริงๆอันนี้ตอบจากต้องนะคะคือน่าจะมีคนศึกษาค่ะพี่แต่ก็ยังอ่านไปไม่ถึงทีนี้อย่างตัวอย่างที่เอ็มเอามาให้ดูเนี่ยลักษณะของเปลือกของฟอร์แรมที่มันบางลงทั้งที่อุณหภูมิสูงขึ้นตะกี้ก็ยังคุยกันอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จากอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วแคลเซียมคาร์บอเนตมันจะตกผลึกได้ดีในสภาพที่น้ำอุ่นอุณหภูมิยิ่งอุณหภูมิสูงยิ่งเขตท็อปิกนี่อวบอ้วนน่ารักเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ทั้งที่เป็นอย่างนั้นอุณหภูมิสูงขึ้นทำไมมันไม่หนาขึ้นล่ะทำไมมันบางลงล่ะมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างมันเป็นผลมาจากการไหลเวียนของกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็นไหมเพราะว่าตรงนั้น
ตรงนั้นจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้มีมนุษย์อาศัยอยู่หรือว่าไม่มีพอลูชันที่มาจากมนุษย์เลยมันเป็นที่กระแสน้ำไหมที่มันจะมีอัพเวลลิ่งตรงนั้นน้ำอุ่นจะเคลื่อนที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังคุยกันอยู่เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องใช้ตัว geochem เข้ามาช่วยตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้สรุปเพียงแต่ว่าเห็นความแตกต่างแล้วว่าในตัวออร์แกนิซึมเองอ่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะแต่ต้องว่ารออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะถ้าเปเปอร์นี้ออกเดี๋ยวจะได้แชร์กันค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็คิดว่าคงจะต้องไปตามหาเปเปอร์อย่างที่พี่ว่าด้วยว่ามันอาจจะมีภัยพิบัติบางอย่างที่ทำให้สิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มมันเปลี่ยนแปลงไปค่ะอีกอันนึงที่เคยทำในออสตาคอตแล้วก็คิดว่าหลายกลุ่มเป็นด้วยก็คือตอนช่วงที่จะมีบาวเดอรี่ที่เปลี่ยนยุคอะค่ะอย่าง PT บาวเดอรี่เนี่ยมันจะมีการลดขนาดของสิ่งมีชีวิตลงสิ่งมีชีวิตที่เคยมีขนาดใหญ่ๆเติบโตกันในสภาพแวดล้อมที่ดีแต่ภายหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะคะมีมี mass extinction เกิดขึ้นตัว recover ทำไมมันตัวเล็กจังมันเกิดสภาพอะไรขึ้นแน่นอนว่าในสภาพที่มันอยู่ได้ยากก็คงทำให้มันต้องตัวเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีงานของออสตาคอตเหมือนกันที่เอ็มทำก็คือพบว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแบบฉับพลันแต่มันเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดบาวเดอรี่ละคือสภาพแวดล้อมน่ะมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนี่ยเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นและความผิดปกตินี้ก็สะสมไปจนกระทั่งมันสามารถรีคอเวอร์ขึ้นมาอีกทีหลังจากที่เป็นภายหลังจาก mass extinction นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงทักมาอีกทีเดี๋ยวจะส่งเปเปอร์อันนี้ให้ค่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามงานของอาจารย์บ้างในฐานะที่อาจารย์ทำโฮโลซีนออสตาคอตนะครับที่ไซต์ที่อำแพงอาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงของโฮโลซีนออสตาคอตกับปัจจุบันบ้างไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติในพื้นที่นั้นเราก็คิดว่าสมุทรสาครก็ปัจจุบันก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้เหมือนกันอะไรมีการศึกษาปัจจุบันด้วยไหมครับที่เปรียบเทียบกับยุคโฮโลซีนอะไรเงี้ยครับค่ะก่อนหน้าที่เราจะเจอวานน้ำแพงนะคะมีนักธรณีกรมทรัพย์ร่วมกับนักวิจัยชาวอิตาเลียนค่ะมาศึกษาชายฝั่งทีนี้ก็มีอยู่2เปเปอร์ที่เขาไปเก็บตัวอย่างที่ประมาณปากแม่น้ำแม่กลองค่ะแล้วก็ได้ตัวอย่างออสตาคอตรวมถึงฟอร์แรมด้วยนะคะตอนนั้นก็เหมือนกับจะเป็นเปเปอร์แรกเลยที่เราเห็นว่ามีออสตาคอตในยุคปัจจุบันอยู่แต่ว่าก็จะเป็นเปลือกเหมือนกันนะคะไม่ได้เจอพวกที่เป็นซอฟต์พาร์ทแล้วเขาก็จับเป็นเบสไลน์แล้วเขาก็เหมือนกับวัดค่าสภาพแวดล้อม pH ของน้ำค่าความขุ่นอะไรไว้ด้วยนะคะเหมือนเราก็เลยมีเบสไลน์ตัวนั้นไว้1อันนะคะทีนี้พอมาถึงวานน้ำแพงเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งไป15กิโลนะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งก็คืออยู่ลึกลงไปจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ5เมตรนะคะ5-6 เมตรแล้วเก็บตะกอนตรงนั้นไปแล้วตัววานน้ำแพงเองเดตติ้งได้ที่ 3,380 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อ 3,380 ปีที่แล้วอะค่ะเจอออสตาคอตตรงนั้นยังไม่ได้ถูกพอลูดอะไรเลยใช่ไหมคะยังเป็นทะเลที่สะอาดอยู่ค่ะก็เอามาดูหน้าตาของเขาไม่เปลี่ยนแต่อาจจะมีความหลากหลายที่ต่างกันนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นความหลากหลายที่คล้ายคลึงกับเซาท์ไชน่าซีทั้งหลายอยู่ค่ะอันนั้นคือประเด็นที่1นะคะประเด็นที่2คือบางสปีชีส์ที่เราเจอกับที่ปรากฏในเปเปอร์นะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าการที่มันไม่เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยอาจจะผ่านกระบวนการทรานสปอร์ตมาอาจจะทำให้ลบเหลี่ยมลบมุมไปบ้างหรือว่าลายไม่ชัดไปบ้างแบบนี้ค่ะด้วยณปัจจุบันเนี่ยก็เลยยังมีแค่2เปเปอร์นี้อาจจะยังกล่าวถึงว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแบบนั้นน่ะยังไม่ได้ค่ะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าดูไกลไปจากบ้านเราอย่างที่ฮ่องกงกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มจะเอาออสตาคอตที่เป็นตัวปัจจุบันเนี่ยค่ะมาลิงก์กับพวกโลหะหนักนะคะมาลิงก์กับโพลูชันบางตัวที่อยู่บริเวณเขตอุตสาหกรรมปากน้ำเหล่านั้นซึ่งเขาก็จะเริ่มใช้แล้วเหมือนกันแต่ถามว่าบ้านเราข้อมูลเรายังเอาไปทำอย่างนั้นไม่ได้เราต้องเก็บข้อมูลเพิ่มค่ะพี่แต่ตอนนี้ที่เรามีก็คือ 3,000 ปีที่แล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
ปัจจุบันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆว่าอย่างของบ้านเราสามารถใช้เป็นอินดิเคเตอร์ได้เหมือนที่อื่นไหมค่ะพี่ค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ว่าเหมือนเปลือกมันบางลงใช่ไหมคะทั้งที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นค่ะหรือว่ามันเป็นไปได้ไหมคะเหมือนเมื่อกี้หนูได้ยินเหมือนประมาณว่าอาจจะมีเหมือนพออุณหภูมิสูงขึ้นแบคทีเรียก็อาจจะโตได้มากขึ้นหรือมีพาราไซต์อะไรเกาะพวกนี้มันมีผลไหมคะหรือว่าจริงๆมันมีผลทั้งหมดเลยอะค่ะแต่ว่าที่กรีนแลนด์อุณหภูมิของเขาเฉลี่ยทั้งปีก็น้อยอยู่แล้วพวกจุลชีพก็น่าจะเกิดได้น้อยคือจริงๆแล้วการศึกษาแต่ละอันมันขึ้นอยู่กับว่าเขาตั้งโจทย์ยังไงด้วยนะคะตั้งโจทย์ยังไงหาหลักฐานยังไงแล้วก็สรุปยังไงบางทีถ้าเขาไม่ได้พิจารณาตัวนี้หรือว่ามันอยู่นอกขอบเขตของการพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับจุลชีพไหมเราก็อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างนั้นค่ะก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยค่ะว่าอย่างออสตราคอร์ดบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะศึกษาเชิงอนุกรมวิธานเบื้องต้นเพื่อที่จะทำความเข้าใจรู้จักก่อนว่ามีกี่ชนิดอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าไอ้เรื่องการเอาไปแอพพลายหรือว่าประยุกต์ใช้ในเชิงเรื่องว่าเป็นไบโออินดิเคเตอร์ได้หรือเปล่าอันนี้ยังอาจจะต้องเป็นสเต็ปต่อไปทีอะไรเงี้ยไหมครับก็จะมีทีมอาจารย์จากมอเกษตรน่าจะเริ่มแล้วค่ะน่าจะได้เริ่มแล้วค่ะครับค่ะค่ะเท่าที่ฟังจากอาจารย์กับเอ็มเล่ามาค่ะยังณตอนนี้ค่ะเราสรุปเป็นณตอนนี้นะคะเราจากข้อมูลเนี้ยสรุปไปก่อนได้ใช่ไหมคะว่าเหมือนออสตาคอตพวกนี้มันยังไม่มีแบรีเออร์ที่ชัดเจนที่ทำให้มันเกิด speciation แบบชัดแบบยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกปูในทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบรีเออร์ที่มันพอเป็นไปได้ที่ทำให้มันเกิด speciation มันก็จะเป็นพวกความลึกหรือความต่างของพื้นที่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างออสตาคอตเท่าที่ฟังดูก็คือเหมือนมันณตอนนี้ดูยังไม่มีแบรีเออร์ที่ชัดเจนหรือว่าเราสามารถสรุปได้เลยว่าพวกสภาพแวดล้อมต่างๆคุณภาพน้ำหรือว่าพวกการเกิดอะไรต่างๆในท้องทะเลพวกนี้มันก็คือแบรีเออร์นั่นแหละใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเรายังมีข้อมูลที่มันเป็นจุดเป็นหย่อมที่เรายังอาจจะยังจะหาว่ากลไกของ speciation ของมันคืออะไรค่ะแต่ในอย่างไซส์วานน้ำแพงเนี่ยค่ะมันจะมีจีนัสหนึ่งที่เราเจอถึง6ชนิด6สปีชีส์นะคะซึ่งเราก็ identify จากมอร์โฟค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรแต่มันก็อยู่ในที่เดียวกันได้ตั้ง6สปีชีส์ค่ะไม่รู้อาจารย์ตอบคำถามหรือเปล่ามาถามนักธรณีเนาะเรื่องสปีชีส์ก็สงสัยไงคืออย่างพวกกุ๊กอันนี้แชร์นะคะก็ถ้าพวกปูพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะคือคุณภาพน้ำมันไม่ได้แบบมีผลเท่าไหร่แต่ที่พอฟังดูแล้วก็เหมือนมันก็คือเราใช้แค่ตัวสิ่งแวดล้อมเนอะในที่มันส่งผลต่อกลุ่มนี้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วสงสัยเองอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้ที่เรามียังอาจจะยังไม่ไปถึงจุดนั้นมากกว่าค่ะตอนนี้เราก็จะดูเหมือนคืออย่างที่บอกว่าออสตาคอร์ดมันค่อนข้างเซนซิทีฟใช่ไหมคะตรงไหนที่มันไม่ชอบมันก็ไปอีกที่เนาะมันก็เคลื่อนที่ไปอยู่อีกที่หนึ่งเราก็ใช้หลักการอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเจอ assemblage ตรงไหนตรงนี้กลุ่มนี้เยอะนะก็แสดงว่ามันสะท้อนสภาพแวดล้อมแบบนี้แต่ยังไม่เคยได้ต้องไปดูเปเปอร์ของชาวชีวะอีกทีหนึ่งที่เขาแบบเลี้ยงในห้องแลบนะคะแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงในห้องแลบอีกทีนะคะอย่างคำว่ากลุ่มนี้สะท้อนถึงสภาพแวดล้อมแบบนี้ไอ้คำว่ากลุ่มเนี่ยค่ะคือส่วนใหญ่จะเป็น family ค่ะระดับ family อย่างนี้พวกแฟมที่เจอโพล่าแฟมที่เจอเขตเทมเพลตก็จะไม่เหมือนกับแฟมที่เจอในท็อปิคอลคนละแฟมกันเลยอย่างนี้ถูกไหมคะใช่ค่ะใช่แล้วก็ยังมีบางจีนัสที่เราพบว่ามันจะมีเหมือนกับเขาขีดเป็นเส้นไว้ว่าคุณจะไม่ก้าวข้ามเขตนี้คุณเพราะว่าคุณมีความต้องการเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต่อสู้กันอยู่ดังนั้นเขตนี้มีใครเป็นเจ้าของก็จะเป็นเจ้าของเขตนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่เหมือนกันฝั่งยุโรปเจอแบบนี้นะฝั่งเอเชียเจอแบบนี้อันนี้มีหลักฐานค่ะมันมีคีย์คาแรคเตอร์ที่อันนี้ถามสงสัย สงสัยจริงๆมันมีคีย์คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนไหมคะว่า
ถ้าพวกที่เจอเขตอันนี้ถามแบบนักเซ็กโซเลยอาจารย์คือแบบมีคีย์คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนเลยว่าพวกที่เจอเขตโพล่าเนี่ยเราเห็นสิ่งเนี้ยแล้วรู้เลยว่าตัวเนี้ยมันมาจากโพล่าหรือสิ่งนี้มาจากเขตท็อปิคอลอย่างเงี้ยเห็นอันเนี้ยแล้วรู้เลยว่ากลุ่มเนี้ยมันเป็นท็อปิคอลโดยทั่วไปเนาะเนื่องจากว่าเขาเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบนะคะอย่างที่บอกพวกที่อยู่น้ำเย็นๆก็จะมีเปลือกที่บางกว่าเดลิเคทกว่าอยู่ที่น้ำอุ่นๆก็จะอวบกว่าเปลือกหนากว่าเป็นต้นค่ะแล้วก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือพวกที่อยู่น้ำลึกก็จะมีระยางมีลักษณะคล้ายๆกับที่จะช่วยให้เขาลอยได้นะคะจะมีลักษณะของสันฐานของเปลือกของไคลาแพสที่แตกต่างกันออกไปส่วนพวกที่อยู่น้ำตื้นหน่อยเป็นเบนติกคลุกอยู่ตามพื้นนี่ก็จะอวบกลมๆกลิ้งๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะมีลักษณะแบบนั้นเช่นกันค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ไปอ่านหนังสือมาตอบแก้มเลยนะแก้มถามยาก มันเป็นคำถามแบบแท็กโซ พอดีจำได้ว่าคุณเดมบอกว่ามันมีไอ้กรณีที่ว่าจำแนกได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันไม่น่าจะเป็นชนิดใหม่มันเป็นจูเวนไนที่มันต่างไปจากอดัลต์ใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าOkay. So the limit between two species of ostracods is always a bit complicated because there is a lot of morphological variability. But most of the time, I don't know how to describe it, how to explain in one sentence, for instance, how we set the boundary. But it's a question of evaluating between two closely related species. I think it's always the same method, evaluating the range of variation. And when you consider that, okay, you have two extreme, if you have transition form, this is the same species. If you don't have, but you see they are closely related, but you have no transition form, then you set the boundary. But we have for ostracods to study precisely, for instance, the ornamentation. Ornamentation may be a very strong element also to put the boundary between species, these kind of things. It can also be the morphology or the position of the setae of the hair. So you have a lot of parameters to put in your equation, equal, different, or equal, same. So I have a bit of difficulty to say how we do, but formally I think we all use roughly the same tools. And about juveniles, it's how to discriminate juveniles from adults. So it's much easier when you work on recent material, but because you have all the structures that you can recognize, for instance, the inner structures, the hinge, the muscle scar, this calcified inner lamella. In juveniles, they are much weaker. They are underdeveloped compared to the adults. If you are sure that this is the same species because you have morphological characters that show that, okay, this very small thing is the same species as this large thing, you will see that actually you can follow the development of the inner structure that formally tell you that you have a juvenile under your microscope. In the fossil record, most of the time, we don't have these inner structures. So mostly what we do to recognize in one species juveniles from adults is the size. So we measure the length and the height, and we plot this into one diagram, and the specimens of one species, they are aligned along one line. And actually, so all of them, they are aligned here, but if you look at that closely, they actually are groupings of specimens. And the grouping of specimens correspond to the different juvenile stages, because the ostracods, they grow by ecdysis, just like other crustaceans. So you can, like this, recognize or hypothesize that this is the adult, and all of this that plot along the same line but smaller, they are juveniles. Sometimes, depending on the preservation, you may also have access to the calcified inner lamella or the imprint of the calcified inner lamella on rock. Then you may have a second proof
second line of evidence that you are either in a mature or submature stage, so maybe adult or very young. Okay. But no way to tell the sexual dimorphism. No, We can. Oh, you? Yeah. We can. So in the recent ostracods, there is no problem. They have dimorphic structure, soft parts, and actually the sexual dimorphism of the soft parts also influences the carapace. So sometimes it's a question of length or lateral inflation to distinguish between female and male, to accommodate, for instance, the egg or the penis or the ovaries and so on. So it depends on which group of ostracod you work on, but we have clues. And in the fossil record, we also found these different patterns in the same species, elongated forms, shorter, these kind of things. So we can propose hypothesis of sexual dimorphism. And in the very old ostracods, in the Paleozoic taxa, there is this very big order that got extinct at the end of the Permian. Actually, one of their classification character is what sexual dimorphism they show. So some of them have huge pooches, they have really strong sexual dimorphism that looks like ornamentation. So it's very special, but we can do, yes. They are sexual dimorphism, but no metamorphosis. In juvenile, we just no. ecdysis. Different in the size of carapace. Yes. Yeah, and little by little, development of the appendages and appearance of new appendages, and then growth through the ontogeny. But no, it's just this. ดังนั้นเวลาศึกษาออสตาคอดแล้วจะ propose สปีชีส์ใหม่อะค่ะบางทีต้องเจอตั้ง population เราถึงจะสามารถบอกได้ว่าอันนี้เรามั่นใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเชฟจากวัยอ่อนไปยังตัวอดัลได้ยังไงค่ะซึ่งบางทีบางคาแรคเตอร์ก็แบบโผล่ตอนเด็กยังไม่โผล่มาโผล่ตอนโตแบบนี้ก็มีค่ะค่ะพี่อีกนิดนึงนะครับเปลือกมันเนี่ยมันมีลักษณะการเจริญคล้ายๆกับถ้าเราเทียบเหมือนพวกใบวาวอย่างนี้ไหมครับคล้ายๆว่าพออายุมากขึ้นมันจะไม่มี growth line ไม่มี growth line คือจะลอกคราบเหมือนปูเลยค่ะเหมือนปูเหมือนกุ้งเลยค่ะค่ะแล้วก็คราบของมันก็บางทีก็เจอเป็นฟอสซิลด้วยซึ่งก็จะทำให้เรานับจำนวนทางนิเวศวิทยาได้เนี่ยค่ะก็ต้องระมัดระวังว่ายังไงจะเป็นเปลือกมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะเป็นตัวค่ะใช้บอกอายุได้ไหมคะในเคสที่ไม่มีอินเด็กซ์ฟอสซิลอื่นแล้วจำเป็นต้องใช้จะเห็นว่ามันมีเทรนด์อยู่ว่ากลุ่มไหนอยู่ในช่วงไหนบ้างค่ะแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังหรือว่าเปลือกมันที่บอกไม่มีโกลไลน์อย่างเงี้ยค่ะมันสามารถแบบพอบอกได้ไหมคะว่าตัวนี้มันอายุกี่ขวบคุณต้องมีตัว H&L ratio อะค่ะก็คือถ้าอยู่ในนี้เราสามารถบอกได้ว่าเป็น A ไหนไซส์ประมาณนี้เป็น A ไหนก็ตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะหอมปากหอมคอสำหรับผู้ช่วยวิทยากรด้วย พอดีอยู่ในฟิลคัสเซเชียนเหมือนกันนะคะก็เลยมีความสงสัยที่ค่อนข้างจะรีเลทกับงานเขานิดนึงค่ะก็เดี๋ยวยังไงส่งต่อเวทีให้กับMC ของเราก่อนค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much Associate Professor Dr. Mahir Bretis and Associate Professor Dr. Anisong for spending your valuable time sharing your expertise and experiences around managing and utilizing micropaleontology collection with throughout this today. One more big round of applause for our trainer, please. And to express our appreciation for their valuable contribution, may I please call upon Dr. Kanika Chen, Vice President of the National Science Museum, Thailand, to kindly present the token of appreciation to our trainer.
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ First, Associate Professor Dr. Mahi Beatrice for Health. And Associate Professor Dr. Anisong Jitnarin. Likewise, our trainer also have a souvenir of appreciation to give to the NSM. And another one, group photo, please. Thank you very much. And finally, may I please invite Dr. Kanika to deliver the workshop closing remarks. Dear Professor Marie Beatrice Farrell and ท่านอาจารย์อนิสงส์นะคะแล้วก็สวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมการอบรมนะคะ I think first of all we have to congratulate you all for the successful completion of this training. Well, I believe that this training bring all of us together to a new level of you can say a practice, right, in paleontology, research, micropaleontology, collection management, and perhaps will inspire a lot of people, of what we could do next. When we go back to our institution, when we go back to our lab, we see some good examples and the possibility, of doing things, even though in many cases, I would say that in Thailand we have limited resources. We don't have, everything, but to have, to see some examples, we can imagine or we can have some ideas of how to adapt it, in our context. So congratulations again. I hope you are all inspired, and will go back with a lot of enthusiasm in working in to continue your work. And I would like to thank the speakers, for your contribution in this training. I hope we will continue to keep in touch and sharing more and more on this area. For the development of the work of museums and also for the work of micropaleontology in the future. Thank you very much. ขอบคุณค่ะนะคะ Thank you, Dr. Kanika, very much. And at the end of the workshop, on behalf of the NSM Thailand, I would like to thank the Embassy of France, the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation Thailand, the School of Geotechnology, Suranari University,
of Technology, Thailand, and the National Museum of Natural History, France, for their support to make this fruitful workshop possible. And thank you to our trainer and all audiences for your precious time contributing to the workshop. Before leaving the workshop, actually, I would like to ask everyone to kindly give us feedback using QR code on the screen, but we're still waiting for the QR code. Not generate yet. ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะช่วยทำแบบสอบถามความพึงพอใจของเวิร์กช็อปให้หน่อยนะคะเพราะว่าฟีดแบ็กที่เราได้เนี่ยเราก็จะใช้ในการปรับปรุงในการอบรมครั้งต่อๆไปนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะ thank you very much once again นะคะแล้วก็ see you next time สวัสดีค่ะก็เดี๋ยวพอประเมินเสร็จแล้วอะค่ะเรายังมีอาหารว่างบริการอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้วิทยากรยังอยู่ค่ะยังไม่ได้กลับไปไหนก็ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรืออยากถามอยากดิสคัสอยากแชร์อะไรเพิ่มเติมอะค่ะก็เรายังอยู่ในห้องนี้อยู่ก็สามารถกลับมาแชร์กันได้ค่ะสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมนะคะที่ยังไม่ได้รับของรางวัลเลยเพราะว่าพูดน้อยนะคะเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกบังคับให้พูด ทางเรามีของฝากนะคะจากพิพิธภัณฑ์ที่นู่นนะคะเดี๋ยวมารับได้ด้านหน้าเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้รับเลยค่ะI feel